yang buat saya sebab tuh sebab mungkin terlalu lama untuk saya sampai kepada Islam. Kita suka Islam tapi kita susah mau untuk dapat Islam secara rasmi. Nama sebelum Islam Petronella Usun dan nama Islam Nur Alia Humaira binti Usun Abdullah, berumur 32 tahun, berasal dari Sabah. Sebenarnya kalau Sabahan mostly dia suka menyanyi, dan kalau Sabahan dia memang macam free sikit lah sebab dulu pun saya Kristian kan. So saya pergi kelab malam dengan kawan-kawan untuk saja enjoy, tapi saya suka menyanyi dan selalu saya dipanggil untuk menyanyi dalam kalau pergi kelab malam tu. So dalam beberapa lama kemudian, orang yang kenal saya tu band tu dia suka saya menyanyi dan dia offer saya untuk ikut dorang menyanyi. Sebenarnya tidak juga. Sebenarnya happy sebab saya suka menyanyi dan tidak juga terpaksa sebab menyanyi dalam kelab tu pun cuma menyanyi saja. Kami dijaga oleh bonzer. So masuk dalam kelab tu untuk menyanyi. So masa tu memang suka menyanyi lah. Tidak ada paksaan. Sebenarnya dorang tidak suka saya kalau pergi kelab malam boleh enjoy begitu. Tapi kalau bila menyanyi bekerja di sana jadi tumpuan orang, dorang marah, risau dan takut sebab di kelab malam tu dia bermacam-macam orang, ada yang minum mabuk semua kan. Jadi dorang takut saya tidak terjaga, tapi sebenarnya ada menjaga kami bonzer sebab kami under agent menyanyi masa tu. Dan kawan-kawan pun atau saudara mara pun dorang pun pandang tidak baguslah sebab kita menyanyi di kelab malam. Selalu orang datang untuk berkunjung, untuk bersukaria. Tapi saya datang sebagai penghibur. Sebab biasalah kan kalau kita belum Islam masa tu, memang pakaian kita sedikit seksi lah. Tapi eksklusif sebab kita penyanyi walaupun kelab malam. So seksi tu dulu macam biasalah sikit-sikit. Sebenarnya saya menyanyi dalam kelab malam tu pun tidak juga lama, tidak mengambil masa lama. Sebelum menyanyi pun memang ada masuk sebab kita enjoy ataupun menyanyi, menari begitu saja. Biasalah darah muda kan. Tapi hanyut tu memang hanyut juga lah, maksudnya terlalu enjoy macam tu. Kalau tentang memeluk Islam ni, kalau ikut cerita sebenarnya pada tahun 1999 saya sudah macam suka dengan Islam, tertanya-tanya dengan Islam. Cuma masa tu saya dikelilingi orang Kristian. So saya dapat terbuka hati untuk mau tahu Islam pun masa dengar di TV azan. Dan lepas tu di sekolah ada cikgu satu orang begitu yang atau dua orang yang pakai tudung. Jadi saya macam rasa tergerak untuk mau tahu lebih Islam masa tu. Jadi dia ambil masa selama 13 tahun dari 1999 sehinggalah 23 tahun umur saya. Dia ambil masa untuk mau masuk Islam, ambil masa untuk belajar Islam, ambil masa untuk macam mana betul-betul minat dengan Islam. Tidak juga sebab lah, tapi yang buat saya sebab tu sebab mungkin terlalu lama untuk saya sampai kepada Islam. Kita suka Islam tapi kita susah mau untuk dapat Islam secara rasmi. Kalau ikut memang ada banyak perbezaan lah sebab dulu masa saya belum Islam, pakaian saya seksi. Jadi rasa sebenarnya ada satu perasaan yang tidak selamat. Lepas tu bila masuk Islam, saya menutup aurat dengan apa sekalipun. So saya rasa selamat. Dan lepas tu hati lebih tenang sebab kita tahu siapa Tuhan kita dan kita menyembah satu Tuhan, Allah. So bukan dalam hati atau perasaan saja, tapi dari segi kemajuan hidup, dari kerjaya, semua beransur. Maksudnya dari bawah dia meningkat dan sifat pun berubah, dia otomatik sebab kita solat, kita belajar agama, jadi otomatik berubah. Family pun
akan komen kamu sudah berbeza dulu dan sekarang. Mengucap 2 kalimat syahadah itulah paling indah. Itu impian saya. Cuma bukan semua orang cerita yang sama. Ada orang mau masuk Islam senang saja. Ada orang mau masuk Islam sangat susah. Dia ambil bertahun-tahun walaupun hati dia memang mau Islam. Lepas itu ada orang yang tidak diberi hidayah. So masing-masing cerita berbeza. Cuma saya rasa yang paling terindah bila saya sudah mengucap 2 kalimat syahadah. Kepada mu'alaf di luar sana ataupun yang berminat dengan Islam tapi tidak tahu mau masuk Islam macam mana, ataupun mu'alaf yang sudah masuk Islam rasa sendiri, teruskan tabah dan dekatkan diri kepada Allah. Dan sebenarnya dalam dunia ini kita jangan mengharap dengan siapa-siapa, kita mengharap dengan Allah sahaja. So insya Allah apa-apapun kita tidak kecewa.